Kati saab 255 kätte. Ja Karel Ridala läheb nüüd ja Karel teeb siis siin debüüdi, pole varem sõitnud. Just nii. Aga nüüd siis tuleb Aivar Tšõõbin ja no see auto on kindlasti paljudele väga tuttav. Ja keegi ei arva, et sealt võiks välja tulla midagi sellist, mida Tšõõbin pakub, aga sealt tuleb. 600 hobujõudu on paberites kirjas, aga ilmselt vähe rohkem isegi. Ja kiirused täitsa pöörased. Karel Ridala saab kirja...